Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem pokazać rozpakowanie głośniczków firmy Creative model A120. To są głośniczki 2×1. Tutaj troszkę się światło odbija. Z takim pilocikiem na kablu do podgłaszania i ściszania muzyki. Wybrałem takie głośniczki ze względu na cenę, bo one tam kosztowały 89 zł. To będą głośniczki przy komputerze dla syna, także no, nie potrzeba lepszych, droższych głośniczków. Wiadomo, że można by coś kupić innego, ale na razie się wstrzymałem. Zobaczymy, może te mam nadzieję, że będą grały w miarę sensownie. Dobra. Co my tu mamy? Na górze są satelitki. O kurde, tutaj będzie z tymi foliami. Zrobimy to tak nieładnie. Tak wygląda głośniczek. Maskownicy się nie da ściągnąć niestety. No ale trudno. Dobra, ja to za chwilkę do Was wracam, spróbuję rozpakować tutaj tę folię. Dobra, udało mi się rozpakować. Wtyk do głośnika jest na coś a cincha, wyjście antenowe, coś takiego. Tu jeszcze z tyłu też jest folia, też ją zerwiemy. Z tyłu też jest lakierowany, no ale z tyłu tam nie widać. No, dosyć ładnie to wygląda za taką cenę. Na bok idzie. Tu jest drugi głośniczek, już go na razie nie będę otwierał. Co tutaj dalej mamy? Dalej mamy pilota do podgłaszania i ściszania. Tutaj są dwa wyjścia. Jedno podejrzewam będzie w komputera, drugie do głośnika, do subwoofera. Tu jest kabel zasilający od samego subwoofera. Foliki na bok. Tektura na bok. Papierologia, tu jakieś instrukcje bla bla bla. Też na bok. I sam subwoofer. Kartonik na bok. Aha, to nie może iść w tą stronę. To by trzeba rozciąć. Dobra, kartonik na bok. I sam subwoofer dosyć lekki jest. On tam ma, nie wiem, 7 W, 8, coś takiego chyba, nie pamiętam dokładnie. O, tu jest głośniczek na dole. Dosyć budżetowe rozwiązanie, no ale miejmy nadzieję, że będzie w miarę grało. Kabel zasilający. Dobra, to było chyba na tyle. Jeśli się podobało, to lajkujcie, komentujcie. Dzięki, do następnego, trzymajcie się, cześć.